Kardom karbenglong pine bidok lalo karbenglong pen nongnam kimi mate birta kimi kewan alang limen ke bornali kram sapi totang te pinige labang sobidole lang isinang totang te abidole static glonang bornali kram sapi alang li non head jong global Mr. and Miss Bollywood India 2021 subtitle anong ikicaplang don bang pilo ilitum karbiang longpen ke alang li si keceng si Bollywood long subtitle anong ikelong don abang pilo bornari kram sapi fan ilitum lam sosia prangge dam thekji fan ana ma hirjume hang pidon iglona bornari kram sapi ke alang li ke kan thek pik lapen alang li ke kanta ke thana bang phi alang li ke YouTube channel tado alang li YouTube channel amen ke lahen lo bornali kram sapi amad iglo alang li channel long ke kan hai tami thek iglong ji da channel tum subscribe pitha like pitha lapen share pik tha nare tumla sona video ani bang lang ig very bute hen section la pusapan subscribe non lapen like taping non lapen comment bang negri pina video ke lang sikang ton lo kur bang tu dei ho